Okey, assalamualaikum sejahtera ya. So hari ini saya ingin bercerita tentang penambahbaikan oleh Google dipanggil sebagai Broad Google Core Update. Ini merupakan salah satu penambahbaikan atau kemas kini yang dilakukan oleh Google terhadap algoritma juga untuk pencarian di enjin carian mereka, dan ramai telah mendapat impak yang teruk dengan penurunan trafik sehingga 60 hingga 90%. Okey. Dan apa yang patut anda lakukan untuk mengatasi masalah ini dan kenapa ini berlaku? Alright. Okey, nama saya Hanif bin Idrus, di mana saya berikan tips tentang Shopee, blogging dan Facebook Ads. Okey, kita balik semula pada Broad Google Update. Sebagai Broad Google Update yang dilakukan pada 25 Mei yang lalu ini, dan ramai orang kata marketer dalam bidang digital ini masih keliru lagi. Apakah penambahbaikan yang dilakukan oleh Google? Google hanya beritahu mereka membuat penambahbaikan pada Google Core ini untuk memastikan engagement dengan pengguna adalah lebih baik. Berbanding pada tahun lepas, mereka ada membuat juga penambahbaikan Google Core dipanggil Vital Core Update, di mana kita sudah maklum dia ingin menambahbaikan loading page, dan penurunan trafik pada ketika itu masih juga berlaku, tetapi tidak seteruk pada tahun bulan Mei 2022 ini. Ini yang kita tahu setakat ini. Okey. So, artinya saya telah membaca semua artikel-artikel saya cakap SOC Semrush, Arif, Neil Patel, Think Media untuk mendapatkan jawapan daripada apakah impak pada Mei Google 2022 ini terhadap bloggers. Dan sudah tentu ramai blogger-bloggers yang YouTube channel yang saya dibaca mengalami turunan yang amat teruk, dan ada juga yang mengalami peningkatan dalam trafik mereka. Pelik jawapan pelik. Kenapa ini berlaku? So mereka melakukan kajian. So terdapat dua perkara yang saya rasa perlu diambil kira pada tahun ini dan seterusnya oleh semua blog-bloggers jika ini terus bersaing maju di dalam orang kata bidang blogging ini. Yang pertama, video contents. Video contents merupakan salah satu priority yang digunakan oleh Google sebagai orang kata mekanisme untuk menolak artikel anda ke enjin carian pertama. Ini dibuktikan oleh kajian oleh Semrush, di mana mereka dapat melihat YouTube dan TikTok mendapat peningkatan sebanyak 25% peningkatan trafik sebaik saja mereka membuat update Google Core ini. Dan automatik mereka dapat lihat ada data ini, konten-konten video masih lagi relevan dan masih lagi penting untuk semua bloggers. So anda kena masukkan video konten juga ke dalam anda punya artikel supaya Google dapat orang kata indeks dengan lebih baik lagi mengikut algoritma mereka yang telah dikemas kini. Itu pertama. Dan semua sudah maklumlah, pada mereka kita buat Facebook Ads pun, kemudian kita buat mana iklan berbayar pun, ramai mengatakan video content is the best selain pada image. So artinya memang terbukti video content is the best, dapat menarik perhatian orang kata pembaca ke dalam blogging kita. Anda suka membaca, anda suka menonton, dan kebanyakan suka menonton, betul? Seperti begini sekarang lah. Tak nak baca artikel saya. Jika anda yang maklumat berlanjut tentang Google Core Update, anda boleh klik di bawah link di bawah ni, di mana saya telah tunjukkan data-data dari Semrush semua di dalam sini. Boleh lihat di sini, tidak masalah. Sebab saya tak tunjukkan dalam YouTube channel ini lah. Okey, yang kedua dipanggil sebagai orang kata kepakaran anda. Konten sebagai bentuk kepakaran. Okey, sedang anda kena tahu dalam Google ini terdapat satu kategori yang kita panggil sebagai EAT. Eat bukan makan. Eat dipanggil sebagai expertise, authoritativeness dan juga trustworthiness. Okey, pendek kata bahasa Inggeris yang teruk, pendek kata EAT bermaksud kepakaran anda dalam menulis sebuah artikel itu. Artinya anda sebelum menulis artikel itu anda mempunyai kepakaran yang cukup. Kedua, kebiawaan anda. Apakah kebiawaan anda untuk menulis benda ini? Adakah anda seorang doktor untuk menulis tentang sakit telinga? Anda seorang bisnes online nak bercerita tentang Shopee, tentang blogging? Apa kebiawaan anda? Yang ketiga, kebolehpercayaan anda. Bolehkah anda dipercayai?
Ada sekarang saya cerita kat anda depan ni, anda percaya dengan apa saya katakan ini? Ada saya bohong atau tipu? Macam mana anda akan percaya ini? Berdasarkan kepada kajian anda, daripada analisis anda. Artikel itu harus lengkap dengan data-data. Artikel anda mesti unik. Content is a king, masih lagi king lagi. Harus unik dengan kepakaran anda, dengan niche anda yang betul-betul anda fahami. Kerana blogging perlu ada niche. Dan niche anda ni, artinya anda niche dalam bidang kata travel, pastikan anda cukup-cukup mahir tentang travel ini. Dengan data, perbandingan, dengan konsep-konsep, dengan gambar, dengan video yang betul. Ini yang maksudnya sebagai EAT. Dan artinya anda haruslah mempunyai knowledge atau ilmu tersebut lah sebelum mula sebuah bloggers. Okey, itulah dua perkara yang harus anda lakukan jika ingin terus berdaya maju di dalam dunia blogging. Dan saya pendek kata saya kata sepanjang 11 tahun, ini 12 tahun kot dah saya dalam bidang dunia blogging ni, pastikan konten anda tu bagus lah. Itu saja yang penting. Dan cuma sekarang ini Google untuk update lagi kan, dia punya classification kategori artikel ini dia telah ketatkan lagi, di mana minta video content, dia gunakan EAT, dia guna snippets pun ada juga. So artinya anda memiliki kesukaran untuk menulis artikel dengan lebih bagus lagi lah berbanding 10 tahun yang lalu. Itu yang sebab kenapa? Kenapa Google membuat penambahbaikan ini? Ini disebabkan dunia teknologi semakin berkembang. Kita tak salahkan Google. Dunia internet berkembang dengan baru ini AI content telah mula kata lebih banyak lagi. Dulu AI content yang bagus adalah Jarvis. Sekarang macam-macam ada. Simplify ada, Answer.com ada. Semua ada. Seartinya untuk menulis sebuah content yang tidak berkualiti amat mudah. Buat konten yang berkualiti menggunakan AI amat mudah. Maaf saya salah cakap. Artinya anda tidak fikir, anda masuk dalam AI, terus AI tuliskan konten-konten blog untuk anda dengan mudah sangat dan berkualiti. So ini bukan nak Google nak. Google nak daripada diri kita sebagai manusia menulis sebuah artikel. So mereka perlu update. Itu salah satulah sebab. Dan jika mereka tidak upgrade diri mereka, tidak upgradekan dia punya algoritma dia, tidak upgradekan kemaskinan cara mereka, maka anda sebagai pengguna yang mencari maklumat di Google akan pergi Google, tidak akan pergi ke Google, betul? So anda akan pergi ke cari yang lain, dan ini akan merugikan Google, kerana Google masih lagi sebuah syarikat bisnes. Ingat, dia masih bisnes lagi. Dia memerlukan kebolehpercayaan. Ini dia kepercayaan daripada pengguna bahawa dia mencari adalah mudah. Okey, itu diketatkan kepada semua artikel-artikel yang ada sini. Harus ikuti mereka, harus niche yang spesifik, harus video content termasuk sekali dalam artikel mereka, baru dia fikirkan yes, you have right untuk ranking yang pertama. Itu yang cabaran terkini lah. Okey, so saya harap perangai saya ini jelas untuk update di mana baru ni broad Google Core update yang kita tak tahu apa dia update. Dan walaupun kita sebagai pengguna di Google, dan kita berharap pada Google, kita kena ikut rentak mereka. Sebagaimana juga jika anda menggunakan platform Shopee, betul? Shopee buat macam-macam pun, anda kena diam sajalah. Kerana anda meminjam platform mereka untuk anda menjana pendapatan. Untuk menjana trafik. Okey, itu sajalah. So, jangan lupa subscribe channel saya untuk dapatkan tips-tips yang lebih menarik tentang blogging, Shopee dan WebS. Okey, assalamualaikum, salam sejahtera.